Eizooba rya nyimwebazi aba kampuni ya Dubai P&C Uganda Limited abarikuguza za tiles hamwe n'ebindi bintu by'okwombekyesa baigwireho eitundiro ryabo erihango omu butongore eririkushangwa ahari Major Victor Bwana Road, mitazi 300 aha gwaza Andrews aha omuri Mbarara. Aba babandize n'okutambura okwetooroora omu rurembo rwa Mbarara bebembeirwe bandi ya UPDF okumanyisa abahagizi baabo amakuru aga. N'okwenda kuheereza abantu obuheereza kububasya haihi. Hati nooreeba twineho tiles za typhoid ezirikuruga Kenya, Kisimu. Hati kwonka kyanguhiire abantu tiles kuzitunga kuruga haihi aha. Ekyakabiri nooreeba ho omuri Mbarara tubaire niturakingamu some types of building materials. Hati for example toilets ezi barikweta typhoid ceramics ziriyo zitarimu kandi abantu nibazenda it is on high demand so now ku twareebire hariho demand y'amaani y'okwetaaga ebintu biri by'omurembe kwonka bataine kubiiha twasharamu twagira ngu please let us come in Mbarara we invest our money here tureete ebintu birungi by'omurembe. Okurugiirira ahari Byaruhanga Peason Dubai ori mukama wa kampuni egi, naagira ngu ekigyendererwa kyabo ky'okwiguraho warehouse egi n'okwenda kuhangusya obuheereza hamwe n'okuhwera abarikwenda kushuubura omu bwingi omu kyanga eki okutunga ebintu aha beeyi nkye kandi haihi. Abazi nimbagambira ngu nituza kuguma nitubaheereza obutaremwa kandi nituza kuguma nitubaheereza omu bwingi. Omuntu arikwenda ebintu oba aine bangalo, oba aine ka flat, oba aine kanyina, oba aine eishomero, oba aine amarwariro, itwe we are very ready to serve them omu bwingi kandi to serve them omu burungi, quality and quantity at a go. I'm very happy to be here and to see these activities. Thank you Mister Dubai to invite me here and I'm very happy to be here. Dubai is very important customer for us and also is very good friend to me. So thank you so much. Ogu hoona naagira ngu hati bongyeire aha mutindo kandi bareetsire na za tiles z'omurembe. Egi ni warehouse yaitu, nituguzamu tiles, Twyford na Goodwill. Ekitukureetera twaba ab'entaaniso omu bandi, twine large quantity. Nituguza n'obu waakuba nooyenda bokisi rukumi, noozishanga aha warehouse yaitu noogira ni mpango, buri kimwe kyona nookyenda. Face tiles, bathroom tiles, wall tiles, floor tiles, 40 by 40, 60 by 60, 50 by 50, zoona noozishanga aha warehouse. Tutaireho warehouse yaitu egi kandi tiles zoona hati waagura tiles zaawe direct zoona noija aha showroom tukupakire aha warehouse ahasigara weena obagye otonga tiles zaawe omu bwingi kandi ozitunga kurungi otainemu kucumbagira kwona. Eitundiro eri niriija kuheereza abantu b'ekyanga kya Burengyerwa-izooba hamwe n'endiijo myanya. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.